Bonjour, Anne Coquelet. Comment allez-vous? Très bien, c'est pourquoi? C'est à propos de votre fille, Nikki. Votre ex-mari nous a dit de venir vous voir. Qu'est-ce qu'elle a encore fait? Oh, ce n'est pas Nikki que nous cherchons. Nous essayons de retrouver nos fils. Oui, nous pensons qu'avec votre fille, ils évoluent dans le même cercle de famille. Écoutez-moi, je ne sais pas communiquer. Franchement, Tu peux couper la télé? j'aime pas faire ça. Je lui ai envoyé un bon coup de tête. Elle nous réfléchissait. Et elle nous avait accroché en haut d'un mât par le bout des seins. J'ai une idée. Mais si vous pleuriez encore. Il a la papille qui monte. Là, comme ça, vous allez pouvoir quand on a pris la sorte. On va écouter.